Suliffissaaleqinersuaqarpoq, inissaaleqinersuaqarpoq, ilinniagaqanngitsorpassuaqarpoq, aalisarluarsaasoqartariaqarpoq, aatsitassarsiorniasaartoqarlunilu. Tassa tamakkuupput sulisitsisut tamaviaarutigisaat. Qineqqusaarneq uani eqqartorneqarniassammata. Neriuppunga aamma innuttaasut tigulluarlugit aamma apeqqutigisinnaassagasoq. Inuugujoq, ataasinngorneq novembarip 10-ani Qanorooq isiginnaarluarisi. Politikkimik pisumik aallarniissaagut. Partiit sassartinniagaat tallimanngormat kingusinnerpaamik nalunaarfissaagaluartoq Inuit Ataqatigiit tunniussinerat paatsuungatitserujussuarmat uisakajaarnersuaqaleraluarpoq. Maannali Inuit Ataqatigiit sinnerlugit sassarniartut eqqissillutik anersaartorsinnaanngorput. Qinersinermut ataatsimiititaliap ulloq novembarip 10-ani 2014 ataatsimiinnermini akueraa Inuit Ataqatigiit qinigassanngortitassaasa allattorsimaffiat piffissaq eqqorlugu tunniunneqarsimasoq. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit qinigassanngortittut qinersisartullu pissangassutigilaaraluarpaat ilumut qineqqusaartassat sassartinneqarsinnaaneri qinersinermut ataatsimiititaliamit akuerineqarsinnaanersut. Inuit Ataqatigiilli siulittaasuata aallaqqaammulli qularutigisimanngilaat tunniussinissamut killigititaasoq eqqorlugu tunniussisoqartoq. Ukua qinigaasinnaatitaanermut ataatsimiititaliamut ilaasortat apeqqutaasussanngormata soorunami pissangavugut. Kisianni aamma valgbestyrelsi, kommunip valgbestyrelsia tallimanngormalli oqaatigereerpaa erseqqissumik piffissaq eqqorlugu allattorsimaffik tunniussimagipput. Tamannalu soorunami uagut nalunngilarput ilumoortuusoq, taamaammallu toqqissisimagaluarpugut, kisianni soorunami aamma pissanganartortaqalaarpoq. Immikkuullarissumik nalinginnaanngitsumillu tusagassiortunik ullumi katersortitsisoqarpoq. Nunarpummi qanoq pitsaatigisumik siuariarnissaanik aqqutissanik tiguaaniarlutillusooq tamaviaarlutik saqqummerusupput. Qineqqusaarnerpat imaluunniit susunuku, atagu tamanna paasinialaariartigu. Allagartarsuit. Tusarnaariat. Ja, men goddag og velkommen. Tikilluaqqusineq. Råstofsektoren skal der også gøres noget ved. Saqqummiinerlu. Aatsitassarsiorneq taannaannaanngilarli. Grønland fremover, de skal have så bredt et fundament som Aamma nunattagooq aningaasaqarnera sanngippoq, inuiaanngooq ajornartorsiorput. Ajutoornngilitsinni qanoq iliuuseqarsinnaagut. Pitsanngoriassappallu unammilligassat tallimaasut pimoorussamik qineqqusaarnertutullusooq saqqummiussipput. Det nytter ikke noget, vi sidder og går rundt om det samme og tror, der er løsninger, som er meget nemme. Qineqqusaanngilagut. Nå. Ja, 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 lad det ikke arbejde, ja, ja. Naak taamak isikkoqarpasikkaluartoq, taamaattoq innuttaasunut politikerinullu oqallitsitserusupput. Suliffissaaleqinersuaqarpoq, inissaaleqinersuaqarpoq, ilinniagaqanngitsorpassuaqarpoq, aalisarluarsaasoqartariaqarpoq, aatsitassarsiorniasaartoqarpoq, tassa tamakkuupput ilaatigut sulititsisut oqallissaarutaat. Qineqqusaarneq uani eqqartorneqarniassammata. Neriuppunga aamma innuttaasut tigulluarlugit aamma apeqqutigisinnaassagaat soorlu qineqqusaartumik. 80-ikkumminaajartornerani nunatsinni aningaasamernerujussuaqarpoq. Massakkut piffissaqarpugut qanoq iliorluni allanngoriarnissatsinnut, siumut aallarnissatsinnut. Kingusinaanngilagut suli. Qinersinissatsinnummi ullut 18-iinnanngorput. Sulisitsisulli peqatigiiffiata timitaliisoqarnissaa pingaartippaa. Siammasissumik politikkikkut isumaqatigiittoqarluni arlaannik ineriartortoqarnissaa taakku assersuutigalugu iluanni taanna kissaatigaarput. Qinersilluarisi. Aatsitassanik misissueqqissaarnermik ingerlatsivik NunaMinerals novembarimut, decembarimut januaarimullu ingerlatsinissaminut 4,5 million koruuninik aningaasaliiffigineqartoq Sermitsiaq AG allappoq. Naalakkersuisuugallartut qinnuteqaateqarmata aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaagallartup 4,5 million koruuninik aningaasaliivoq. Ingerlatsiviup aningaasarliornera matunissaanillu kinguneqariaannaanera naalakkersuisuugallartut innersuussutaannut tunngavilersuutigineqarpoq. NunaMineralsimi pisortaq aalajangiineq nuannaarutigaa. Aningaasaliisut annersaanik tapersersorneqarneq aningaasaleeqataasunut tamanut pitsaasumik kalerriineruvoq, Ole Christiansen oqarpoq. Kommune Kujalleq ukiup tulliani 12 millioner koruuninik sipaartussanngoraluarmat atorfiit inuttaqanngitsut 20 inuttalerneqanngitsoortussanngoraluartut inunnik isumaginnittoqarfik suliassarpassuaqareersoq sipaarniarfigineqassanngilaq. Isumaginninnermut immikkoortortaqarfimmi ikilisaasoqartussaajunnaarpoq. Økonomiudvalg akuerivaa taanna. Sulisummi sinniisaata tallimanngormat Qanoruumut oqaatigaa ikilisaasoqassappat tamanna kingunerlussinnaasoq. Ikilisaasoqarniarpat sulisunut ataasiakkaanut ernumanarami ulaperujussuarnermi kinguneqariaannaagami taamatut soqartitsisoqassapput. Socialimi atorfiit. Inunnik isumaginnittoqarfik sipaarniarfigineqassanngitsoq naqissuserneqarpoq. Ukiut kingullerni inunnik isumaginnittoqarfiit iluanni sulisutigut ilungersunartorsiorsimaneq uterfigeqqikkusunnginnatsigu. Sulisut, artorsarlutik sulisut peqataaffigeqqikkusunnginnatsigu. Taamaalilluta piumasarisimavarput uagut eqqorneqannginnissarput. Inunnik isumaginninnermi pisortaqannginnera maanna ukioq ataasinngulerpoq. Sulisullu taarseraattarnerat sulisoqarniarnikkut ajornartorsiutaavoq. Massakkumut atorfiit marluk inuttalerneqarnissaat amigaataapput. Taamaalilluta inunnik isumaginnittoqarfik Kommune Kujallermi tamakkiisumik sulisoqalernissaa pissooq. Massakkut aatsaat inuttassagut inissitserlualeruttorparput. Taamaattumik iluarsaasassuit suli amerlapput. Inunnik isumaginninnermi pisortamik atorfinitsisoqaqqammermat sulineq sukkanerulissasoq neriuutigineqarpoq. Qaamatilersinnaanngilara kisianni neriuppunga ukiup iluani naammaginartumik sullissinerput ingerlalersinnaassasoq. Kommune Kujallermi allaffissuarni sulisut akunnaallisarlugit 200-inik amerlassuseqarput. FIFA-p Kalaallit Nunaat pillugu filmiliaa nunarsuarmi arsaattartorpassuarnut arsaannermilluunniit nuannarisalinnut minnerunngitsumillu avammut nittarsaassinermut iluaqutaalluassanngatinneqarpoq. Greenland is at the very top of the world. It's a unique place. Nunatsinni arsartartut atugasaat pillugit nunarsuarmi arsaattartut kattuffissuata FIFA-p videoliaa una. Impossible to maintain a grass pitch because of permafrost. Filmiaqqap nunarsuarmi tamarmi isiginnaarneqarsinnaanngornera nunatsinnut iluaqutaalluarsinnaasorineqarpoq. Usually played on gravel pitches. Uagutsinnut imatut pingaaruteqarpoq. Aap, takussavaatigut immaqa aamma ilaasortanngorniarnitsinni aamma nalilersueqataasutut akuusinnaavoq massakkut takutitassiaraannguaq una. Timersoqatigiinnermi ataatsimoorfigilersitsisarpoq. Timersornerup nuannissusaalissaavoq ataatsimooqatigiinneq kammalaatigiinneq. Ja. So we can improve our training and maintain the motivation of the young people. Arsaattartut sumiiffimmut allamut unammiartussagunik klubbiannut akisoorujussuummat tamanna immini unammillernartuusoq FIFA TV videoliaani takutinneqarpoq. Times last year, they just quit their jobs in order to be able to play football. Suliffitsinninngaanniit feriassagut ilaquttakka ilaginissaanni arsarneq toqqaannartarparput. Una FIFA-p videoliaa iluaqutaasinnaasoq oqaatigineqarpoq. Nunarsuarmi arsaattartunut ilaqutariinnut aamma ilanngunniarnitsinni isiginiarneqarnerput tassani annertupilussuarmik iluaqutaasinnaavoq. Taanna sutigut tamatigut iluatigiuaannartussavarput uagut. Soqutiginartorujussuuvoq. John Thorsen, FIFA-p filmiliornera nunatsinni, nunani assigiinngitsorpassuarni takutinneqartussamik arsaattartunut maani nunatsinni qanoq pingaaruteqartigiva? Arsaattartunut pingaaruteqartorujussuuvoq, nittarsaassinerup annertoorujussuaq Kalaallit Nunaanni arsaattarnermi. Arsaattartugut soorunami nittarsaanneqarunik aamma immaqa takusinnaanngussavaat, nå, ingerlaqqissinnaarpasippugut immaqa piffissami ungaserujussuanngitsumi massakkut killiffipput qaangerlugu. Taavalu immaqa aamma tassuuna piumassuseq suli annerusoq pinngussalluni arsaattarnerup iluani. Arsaattartut nunatsinni arsaattartunut siuariaataasinnaanissaanut matuersaatit ilagisinnaanerlugu imaluunniit? Tassami oqartarpugut FIFA-mut appakaakkutta siuariarneq annertoorujussuussaaq. Tungaanut kajumissaataavoq suli arlaannik ilungersuuteqarnissatsinnut aamma. Imaluunniit aamma imatut aperisoqarsinnaavoq FIFA-na susoq nunatsinni? Tassami ukua filmiliortartut, nunarsuaq tamaat ornigarpaat, isorliunerusut aamma takusassiarilaartarlugit, aappi arsarnermik ingerlatsipput ilaasortaanngikkaluarlutik atugassarititaasut taakkununnga qanoq ippat, soorlu massakkut takuaat liigaqanngilagulluunniit uagut ilutsinni ila ingerlaavartumik kisianni aasat tamaasa unammersuartarpugut, ukiut tamaasa illup iluani unammersuartarpugut. Angallanneq tassa taama ajornartigaaq. Soorlu tamakku arsaattarfeqanngilagulluunniit ivigaarisalinnik, Qaqortumiit Maniitsumiittorlu eqqaassanngikkaanni, kisianni angissutsimik naammattumik ataatsimilluunniit peqanngilagut. Qujanartumik massakkut Qeqertarsuarmi aallartipput taamaattumik angissutsimik naammattumik pilersitsiniarlutik. FIFA taamatut nunarput nittarsaallugu arsaattartoqarneq pillugu, filmiliornera sutigut ilissi kattuffimminngaanniit sunniuteqarsinnaanissaa neriuutigaasiuk? Tassami takuneqartussaavoq nunarsuaq tamakkipajaarlugu. Taava aamma tassa neriuutigaarput FIFA-mi aqutsisut aamma qularnanngivissumik takusussaavaat. Taavalu aamma tassa takugunikku neriuppugut eqqarsalissasut. Okay, ukua arsarnermik ima ingerlatsitsigipput, piffissanngunnginnerluni kialaamik isertissallugit. Kalaallit Nunaanni isikkamik arsaattartut kattuffianni siulittaasoq John Thorsen unnuup ilaa pulaartigaarput. Qeqqussanik panertitanik tunisilersinnaanermut isumassarlilluni Sisimiuni Stand Up Greenlandimi ajugaasoq dommerisullu ilaat unnummut tamassami pulaartigineqassapput aamma qitigissanik appisimaartarneq utoqqasaanoortuinnaanngitsoq pillugu pulaarteqqarumaarputtaaq. Uagut ilissinnut aqagu isiginnaarutikkut isasalerlugu pulaaqqikkumaarpugut aasiit, tassa nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluaritsi.